agama winaya, lalakaning sira patut mandu percaya. Mangkin yén dados atur piwungu titiang majeng ring duaning puniki kawéntenané ngiring. Pusuan beking putih-putih, ring cangkut dua sami. Mamintonaken tenanang kenang manusa kabeh. Tansah lebur ingan iki. Nenek. Keluar kelaman tu pergi. Yén mula saja ujung, pemanding. Ratu, Ratu Hyang Betari. Malah pantas mimpi pemanding. Wah, enak, tuan tadi kena kaya mati. Nah, jadi tone. Ikan pemurtin sira mami kaya mati. Loh, enak. Tuan tadi kena. Loh, loh. Nah, jalan. Mara ngipi dogén, suba ngaku tawang Betara. Aduh, Rai. Eh, tonton, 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 wakin, ah. Aduh, Rai. Oh, gonjang-ganjing jagat, Rai. Aduh. Ayo, kita nunang varian. Varian di luar, Nah, sakti né beli no lain-lain. Ayo, durus-durus, Ratu. Cinayang, cinayang, Ratu Hyang Betari. Nah, jani suba tonton, tonton, tonton sama mikirin sesuatu waké, nah. Iya, suka ngiring, nah, pasar. Bos bani jadi manusia, jabat jadi manusia, jadi lemah tuling, oh. Yan tunggu kita pulang kita. Yén saja belum cai. Wah, yan tu temedon, temedon kita. Mai, édéng, édéng, di banjir. Mai, édéng, banjir. Oh, sugra, sugra, sisip titiang Ratu Hyang Betari. Oh, botolé cai sesuatu waké. Oh, Rai. Iya. Cingak, cingak, Ida Ratu Hyang Betari. Nah, jani, bo, mang tolih gén manusa. Ah, jani, bo. Cetok kawisésan cainé. Temedun, temedun, Ratu Hyang Betari. Hei, temedun, temedun, temedun. Hei. Habih, habih, Ida Rai. Kéngkén jeg cara Mak Lampir pun tiang. Patih Madya. Eh, Patih Madu pamekas té cai. Pun niayat iki. Uli pamurtian sira, Hyang Hyang Durga Maha Brawiyata. Pas campah nyén saja bani cai mamada-mada nak ka buka manira. Ané jani tolih nah. Kéngkén mirip karasa. Yén mula nak satria, mantep. Sida Yuda, oh, Yuda, né lali, né suaka. Warga, ya, oh. Jadi, sira yang makin. Cetok kowe sesatu ini. Wah, tadi. Aduh, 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 rai. Aduh, jani, Bo. Édéng kebisan, Ci. Sampun janyang-janyang malih. Ring dija malih pamelanan para jana panjang. Nah, duh. Siaga, siaga, Ratu, Ratu, Ratu. Mangké, mangké kalagante. Nah, lautan ta yén lo. Waduh, anu ngalah kemikanang bayu sandek. Nah. Oh, banyak Sang Hyang Tiga Sakti Pademahan Kala Bagi. Kecil. Ah, jadi, bos. Tolong, ya, tolong, tolong, ya, tolong, tolong. Eh, kéngkén, mbok kerasa, cai, mbok kerasa. Ampun, misi kalah itu. Wah, iya. Kéngkén, kéngkén, mbok kerasa apa jadi? Uli jongkol té lautan. Jalan apa jenah kena, eh? Oh. Eh. Nah, kéngkén. Kéngkén, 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 kéngkén. Tuh, tuh, Bo. Bani-bani. Dados sai patih madu. Mangkin palungguh ing kasor ring payugan, napi menawi kirang. Ring dija menawi pinunas. Né mara moné sing mageseng polon iba. Inggih. Patih Madu, apa kerasa déta, apa kerasa? Pan kéngkén, kéngkén jani cai Patih Madu. Ba marasa, ba kal percaya kén manira Batara Durga. Iya, iya, tembé kasor pasira Patih Madu. Iya, iya, kéwala nurut. Percaya kéwala. Durung jalan percaya. Né mara ja manusa merkak yén monto suba sing masih nén percaya. Iya, iya, kang kadiang punapa winaya lalakaning sira Patih Madu percaya. Mangkin yén dados atur piwung titiang ajeng ring waduk puniki kawéntenané ngiring nyepercain ngaseng. Punapi kawéntené mangkin, napi sané jagi weruh? Wan yang kesamaken Patih Bayang. Iya, dia warahaken sira. Ora kuyana Patih Madu lamakaning sida. Iya, dia percaya, iya, ring wata. Oh, yén wantah ledang, jeroné pang percaya mangkin titiang sareng Gustin titiang. Inoyang napi anggén cihna. Durus mangkin pucayang. Sapunika pinunas Patih Madu Ratu Betari, sapunapi mangkin yoni Ratu. Ana Patih Madu inganike. Nah, cening Patih Madu yén kéto ya keneh i déwané. Natang sing saliate. Ibu mukulah muarah samakane. Nu masih déwa sing percaya tekene manira Betari Durga. Sing ja pelih pejahne Gusti. Matur sakadi sapunika. Apa? Pakai jagat Kali Luir kaya mangkin. Oh, pokok jagat Kali Kali Yuga né ngranang manusa né sing begitu percaya. Percaya. Janapada. Wipraya mamintonaken linggih ikanang Paramakawi. Tuh mawinan manusa jani dot mintonin madana Ida Betari. Liak makuéh kocap mangkin manusané panjaké ten percaya ring linggih Gusti. Kénten ucap. Ida natang singsal nanak. Aja yatu manas tapa. Nah, sing pelih nyén déwa masih sing percaya gén manira. Da sebet ané jani nira jeng kén panutang. Apan marikanang upacara, hana kang sinengah, tedun napak siti, karya pasupati, katekaning mapinton. Ada di jagaté ada né madan mapasupati, ada né mapinton, ento né mawinan kalugra jani manusa né kal minton. Pamekas Patih Madu kalugra ring Ida Betari. Iya. Iya, ning mangkana lugra wakena sira Patih Madu wipraya amintonakena. Lamakane yata sira Patih Madu percaya yata. Mangkin yén wantah dados, pang tiang nyukti-nyukti percaya, wénten né anggén titiang mintonan mangkin. Yén samangkana kaya kayang saturate, sira Rama Mémé Bipraya asung winugrah kelawan kalagate. Nah, pang percaya ja Patih Madu kén manira. Nah, lautang nira asung lugrah, pinton apa nira ané jani? Makana kasidan kita parek lawan Rama Mémé. Loh, pada tulus sakede. Pintonaken Sri Hyang Betari. Wah, ada. Terus. Lulusan kena Ida Wana jani. Nah, pintonang bawa manira. Ida, ini Ratu Hyang Betari. Tunggal, tunggal bayu sabda Ida Ratu. Dédé Rai, kéngkén Dédé Rai. Oh, lo, jalan masih jauh, Bang Taman Raya yang makejang lo. Oh, aku lonjak. Oh, ada ya sira patih-patih madu yatu. Kami tonakena yatu. Wah, itu lama kali. Sida yata sira patih madu percaya yatu. Terus. Wah, saya. Oh, tidak. Kedua kalinya itu nyelepok. Singgih. Oh, ati ya patulun paduka Hyang Betari Kiyata. Mara krasa, mara percaya kén manira Betari Durga. Kasamuakena, kasamuakena putira. Manusan patuk-patuk patan. Aksamang, aksamang Ratu Betari, purun dados titiang langgana ring linggih Betari sané mangkin. Iya, iya, mangké sampun sira Patih Madu. Iya, iya, percaya kadiling sira Hyang Betari. Mara Patih Madu percaya to. Sing nyelempok. Sida sakuninga ring kawéntenan linggih Betari. Iya, iya, telah enak kerja lugrah kelawan ing mami. Iya. Mumpung mempeng Ratu Betari. Picoyang, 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 masih jadi Ratu. Ini becik-becik ketakil. Nono Patih Madu, aja kita manas tapa. Nah, cening Patih Madu, do Oi, déwa sebetnya nih. Sira rama ya mémé. Nata brahmantya lawaning aning kenaka. Nah, yadiastu cening suba mintonin nak buka manira. Sakéwala manira sing ja duka tekéning cening yén Patih Madu. Kéwala mangké wekaken paling antuk makelo. Nah, ané jani, béngbéngan kuping ceningé apang cening nawang nira lakar ngicénin cening piteket ané jani. Sira rama ya mémé. Hyang Hyang ing Durga Maha Bhérawi alungguh ayoga marwantani kanang madyaning pamunan agung. Manira sing ada lén aja goditu di pamunan agung Sang Déwa Nawang. Mémé kang sinengah purusé, mémé kang sinengah pradana. Apa? Tunggil sira rama ya mémé. Apang I Déwa Nawang, mémé nak tunggil, nira nak tunggil né. Bisa dadi nak muani, bisa dadi nak luh purusa kelawanin pradana. Samangkana juga nanang. Yén sira rama ya mémé. Alungguh marwantani kanang kayangan désa. Nah, yéning manira ada malinggih ditu di pura désa. Hyang Hyang Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadéwi sira rama ya mémé. Nah, ditu nyénan nira sinebak Hyang Brahma Saraswati Mahadéwi kéto. Patut ida mesembah, ida Hyang Saraswati. Saraswati. Ida Hyang Mahadéwa. Déwi, nggih, sapunika. Iya tumaka stiti, maka utpeti, iya tumurip, anyipta sedaking tribuana sira rama ya mémé. Nah, yén ada nyén manira di pura désa nira apa ding pinaka pencipta? Itu nyén tugas manira yén ada malinggih ditu di pura désa. Ané ngadakan. Ané ngadakan dini alam semesta ini isine ida sami. Iya. Alungguh sira rama ya mémé. Marwantani kanang kayangan pusah. Yén wénten ring kayangan pusah, sapasira dados? Sri Wisnu Ramet Sedana sira rama ya mémé. Patut ané kasungsung irika inggih Ida Batara Wisnu. Sri Wisnu Rambut Sedana. Nggih, patut. Maka stiti yata angamartaning sedaking tribuana rama ya mémé. Iriki ida mapica kamakmuran ring panjaké. Titi memelihara puniki jagaté sapunika. Kéwala. Yén lungguh kiyati. Marwantani kanang kayangan dalem. Yén wénten sané mangkin malinggih iriki ring kayangan dalem, manggané Ratu. Siwa Giri Putri Parwati Durga Mahadéwi sira rama ya mémé. Kala mapesengan Durga Mahadéwi anggané Ratu. Iya tumaka pralina wenang yata angesa anglebur sedaking tribuana rama ya mémé. Inggih. Mangkin tugas ida nirika wantah nglebur sahanane sané patut kalebur iriki ring jagaté sapunika. Kéwala ining hana rama ya mémé. Alungguh ayoga marikanang suang-suang kayangan. Nah, né mangkin wénten ring suang-suang kayang ring paumah niragané ajak makejang ida malinggih. Batara Sakti atu mémé kinarang. Ngaran Ki Kala Sakti. Ané patut jumah ditu, ida Batara Sakti. Sakti, ané malinggih sing ada lén di sedan Palungguh Karang. Ditu ida malinggih di suang-suang paumahan apang tawang yén ajak makejang. Samangkana ri pamurtian sira rama ya mémé. Nah, kéto nya pamurtian Ida Betari Durga, pang Déwa nawang yén Patih Madu, kéto. Sira butuh bebraya tetanya lawan Kalaganta. Ané jani manira matakon tekéning cening Patih Madu. Kong kadiang paran kita prapta kéné. Nah, tumbén asané cening mai ada ka kayangan. Apa jati kuyang praya jalan tu? Roh kena padu wistara kena. Apa né alih buané Déwa ada mai? Tumbén mai nangkil ka kayangan dalem. Terus kita pakai. Singgih. Wah, kulun paduka Hyang Betari. Yatiya kingulun kapusara dénira Hyang Maharaja yata marwanta ing Kalingapura. Tuan sané wangkit matur uning titiang wénten pinaka titah Ida Sang Prabu ring titiang. Yatiya lamakaning ngulati yata pinaka sarana kang yata upakara. Rikala ngana yadnya yata marwanta ing parhyangan. Yatiya maka ngaran Kumala Sanda yata sida. Saking titah Ida Sang Prabu nénten wénten tios. Titiang pun ngrereh sarana upakara sané mawasta Kumala Sanda. Oh, tiang ing kasamuakena, kasamuakena kingulun. Yatiya tan mawenuh. Yata ning ngendi umahasta? Yata sira Sang Kumala Sanda. Nanging lacur kawénten titiang mangkin uning titiang ring pesengané, kéwanten tan uning titiang ring rupanipun. Yatiya lamakaning sida yata paduka Hyang Betari lugraha lawaning ulun yata ring ledang-ledang Betari mangkin tunasan titiang mangda suéca nguningayang indik Kumala Sanda punika. Lamakaning sida yatiya Wadya buah kining pakirtin jagat raya, yata mangkana, yata titiang luruh Kumala Sanda punika. Terus, terus, apa itu ya, saha ledang? Nana Patih Madu Kalakanta. Yan samangkana kayu kayang saturata. Siramu yuwih bubraya, asung winugrah kelawan Kalakanta. Nah, yén kéto ya atur I Déwané Patih Madu, cutet manira asung lugraha tekéning cening. Kéwala lamakakena kita kang uruh juga. Nah, apang I Déwané nawang Patih Madu. Apa yata nimirtania? Guru kering, panca bayu, hanu marwata di kalang swadesanta. Apa né mawinan né jani? Rubuk jagat I Déwa ditu di Kali Yuga, apang I Déwa nang. Apa singsal, singsal ri paripolakanan janapada. Ané mawinan rubuk sing ada lén, singsal panglaksanan itu petak janané panjak di Kali Yuga. Ulian iwang baru panjak muat. Tan bakti kelawaning Widi. Lempas dening kanang agama, lempas dening adat muang dresta. Nah, ketawa. Tuh, mawinan abesik. Sing inget kén mawidi-widi. Dadua lempas tekéning ané madan adat né ada ditu. Lempas sing seken mayatnya. Lempas ké tutur agama. Lempas ben besik ké tutur agama. Saling ké kita bakti, ruminget kelawaning Widi. Lawan kadang sanak tu, bersama marikanan jagat. Nah. Natan kasidani ati ngawe kasukerta. Daja kelingan mawidi-widi, panjak ditu di Kali Yuga. Ajak nyama braya, ajak keluarga, ya mapakpak, magarang né madan materi. Yang alih kesenangan padidi, ya sing peduli ké nak lén, yang penting awaké demen, nak lén kéngkén ya sing. Itu pemula ditu panjak. Kesulitan déwék. Apa ya, Mémé? Oh, né mawinan Bramantya duka Ida Betari duka. Tansah angutus wateking putih-putih ring cangkut durasama. Mamintonaken tenana wikanang manusa kabéh. Nah, to mawinan réncang-réncang Ida Betari Durga kautus temu mintoné né madan pepineh manusané ditu di. Di Mercapada, di Mercapada, Pamekas, di Pamekas, di Kaliwungu. Kéwala mangkin kita mawarah, wipraya mapurih kandang Kumbala Sada. Jani Déwa merem né madan Kumbala Sada, apang Déwa nawang apa to Kumbala Sada né? Kumbala yatanana singsal, ia sekar utawi puspa. Nah, Kumbala to sing ada lén bunga pang Déwa nawang, sekar to. Usada yatma piteges, usada usadi. Usada to usada usadi. Kama. Kama artiné to. Yatna tanana singsal. Pinaka ingon-ingon Siriang Betari. Tunjung Biru yata kidaran. Nah, sing ada lén to Tunjung Biru to madan Kumbala Sada. Dong anu jak jalan mula. Obat. Risedekaken kita nangun kandang yadnya. Ana kang sinengah bebasan Pancalingga. Mari kanang nguntang miu, kana yadnya Tunjung Biru. Pinaka penedoh, panyumiu kanang putih-putih prasama. Sané mangkin wénten kabaos tebasan Pancalingga. Tebasan Pancalingga itu mesti bunga tuya. Di munculné patut. Ingin bunga tuya. Tuh pinaka penedoh, penyejuk tuh adané. Itu apang beli nawang ya. Oh, tiang singgih. Kakulun Paduka Hyang Betari. Iya, iya, kasamuakena, kasamuakena, patih, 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 patih. Ledang Paduka Betari mapica wara nugraha. Iya, iya, samangkana kaluih niat. Iya, iya, sira Patih Madu mipraya mamuita. Iya, telah makaning mamrih. Iya, iya. Tunjung Biru yata maka ngaran Kumala Sada. Yata ya pinaka sarana, ori tatkalaning ana yadnya, pinaka panyomia penegdeg jagat yata maka. Suksma aturang titiang Ratu Betara sampun mamuja tebasan sané menarik Tunjung Biru. Moga-moga riwastu yata sangkaning yata ya lugrahan Hyang Betari, sida yata perdak jana kabéh mangguh kerta dirgayusa. Mangda sida teh jagaté nemu kerta ané mabaos moksartham jagat sida. Yata ya kita jaga. Ya. Yata mangké mamuit yata ri jeng sida jari. Yata lah enak sobiahakena. Yata paring pasak dana kabéh. Lamakaning sida tan lupa yata maring kayangan. Mangda nénten lali kayangané. Nolak Patih Madu niki. Kéwala aja kita malupa. Menawi mari kanang sudésan. Aluh, ayoga, pralingan-pralingan Widi. Tapakan-tapakan Widi, onang yata, tuna napak siti. Iya tanyumyum, purwating buta budi mual pakepah jagat ijen. Nah, dong Déwa Sang, ditu di gumi di Déwa ada tapakan-tapakan. Marupa yén apa ja ida sugra pukulun rangda, barong, celuluk, apa di luir ya. Yén anggon yadnya gedona yén ida pang napak pertiwi, pang aksi yén maka sami panjak ida. Pang rahayu wajah makejang, betul ida. Dalan, satmaka sampun iraga macaru, caru. Tiang jagat. Lo mawinan gedona ida sesuunan. Oh, Yén samakana yata mangké mamit, mamit sira Patih Madu. Mugi-mugi sida paripurna yata kanang jagat raya. Wah, yata Hyang Paduka Betari Endah alila-lila yata marawatani jagat raya. Napa mantep jani? Inggih, kanang yata pamit jani. Muga suba, gumanti prasida prasida. Ya, matur suksma, Patih Kuda, selamat jagat. Iya. Wantian sampun sira Patih Madu. Sira Patih Madu. Durus-durus Ratu, Ratu Hyang Betari. Sisian kuwi niki. Inggih, kawan titiang Ratu, Ratu Hyang Betari. Mangké sira Patih Raya. Alila marwantén ingkang kayangan iki. Jagi malila cinta sané mangkin ya di Ratu ring kayangan jagi. Oh, kena kupang. Ayo tiru kuwi niki. Oh, dirai. Masalah diri ida malila cinta. Dalan ya tiru. Melekas malu. Dalan. Lokena lemah apa kita? Angin durus. Ayo, sané mangkin titiang untuk pamit, titiang nyukti rupa ngiring nang Adi Ratu malila cinta. Jalan dirai. Raris sida Ratna Sika. Jalan jakone sami. Oh, begitu baru aku begitu. Lokena kupar lawan sira ini. Ulun Betara Hyang Ibu. Makanya punapa? Sang Ibu angajak-ajak sira nyenengang kaya mangke. Nanak nyeleni kaniki. Lilu kuasi putih. Kasidan yang tepat. Agung kemudi niki. Sisian yang tadi dulu sekarang kurang kosong. Ulun Paduka Hyang. Angkadinang punapa? Ulun Paduka Hyang Ibu. Ngajak-ngajak jaran Ibu Hyang. Nana pinganiki. Sajarani ati lawang sili cinta. Putra napak di tanah siti. Waktu mari kanang suri siti satu. Lahirna kelunguh cipite. ajak sira rayi tiang. Ngolah pingan iki. Ngolah pingan percaya. Apa perlu langsung putra. Ia kenalikana mati, ia tiokani. Ngolah pingan percaya. Iki sisian jeneng adi sakame. Lan samangkana sibir-sibir niki. Nana pingani ketulis satu. Olu salungguh mari kanang linggih soang-soang. Wong bumi hila penuh kegilalan. Sri Buntu Buaya. Alungguh maruang kenikanan semua satu. Ayo, Patih Galih. Ayu sakasi kanan swadésa. Apa naku pawakan jero? Tansah klebur ing niki. Nenek. Oh, mangké pepareng. Kalungguh mari kena kedatuan. Lawan suruh ipun té. Songyo, songyo, yani keberasake. Lakana pemulih kita di keberasaan.